Skucha disertashon, loke a resaltá pa mi ku naturalmente ta pata pata di reto, pero e palabra landspakket a keda zona pasobra kon ku bai bin kiko ku nos por deseá e mester den margen dje presupuesto i tambe alabes kumpliendo ku e reformanan ku lo mester wòrdu hasí pa drecha entre otro aparato gubernamental. Mi tin ku bisa ku loke tambe ta resaltá pa mi ta e echo ku ya kon ku bai bin finansas públiko ta importante, el a enfoká riba esaki i nos ta awor aki den e reto kaminda ku gobièrnu tin ku tuma un desishon pa loke ta e Rijkswet, kiko ta aseptá pa Aruba, ya tempu ta pasando bai, mas tempu pasa bai, mas nos hendenan tin ku bai paga i esei ta algu ku nos ta lamentá. Di parti di nos frakshon mi ta kere spei 3 aña di pandemia kaba ku a pasa i kaminda ku minister president a firma vários bes kaba pa e RAft, di repente nan a bin último aki ku un moshon kaminda ku a vota pa kita e RAft riba mesa, siendo ku ta algu ku minister president mes a aprobá kaba vários bes. Normalmente, ora ku un mayoria vota kontra algu ku e minister a hasi, e tin ku bai kas. Esei ta normal den tur pais. Ke men b'a firm'é, mayoria no ta aprob'é, nos ta aprobá ku e Rijkswet ei mester bin pa sania nos finansas públiko i mi ta kere ta tempu pa desishonnan kai. Bo keda rèk i strèk e tempu, esei no ta yuda nos pasobra kon ku bo bòlt'e, kon ku bo yam'é, esensia ta ku Tweede Kamer a saka algun moshon instruí gobièrnu di Hulanda nan a pone kiko ta e kriterianan, kiko ta e kondishonnan ku ta importante ku loke ta e normanan di presupuesto etcetera tur mester ta ankrá den un Rijkswet i esei ta loke e sekretario di estado e ora tin ku kumpli kuné. Anto esei nos ta mira ku kada bes tempu ta bai ta wòrdu gerèk i e ta manera halando dilanti un responsabilidat di un toma di desishon. Si bo wak e bestaansminimum pa un famia, por ehèmpel, di kuater hende, kuantu awor ki mester pa por biba na Aruba, den kaso ki nan sumanan di komo 4000, 5000 florin pa luna, ku ya e hendenan ta sinti ku no ta yega pa tur e responsabilidatnan, gastunan, tur loke tin ku kumpli kuné. I un dje aspektonan ku mi no ta tende muchu di dje, pero ta importante, ta kontrol di preis riba diferente produkto. Nos sa ku riba e parti aki de bes en kuando ta wòrdu menshoná, pero ta keda al final den konsumidor kiko bo ta disidí kumpra tambe. Mi ta kere ku e situashon wòrdu aki no ta unu fásil. Na mes momento gobièrnu tin su ròl tambe pa perkurá pa hasi e kalidat di bida di nos hendenan mas mihor. I mi ta kere awor aki ta enfokando hopi bes, si bo wak últimamente, papiando di proyektonan grandi pa Aruba ku ta te aki 5, 10 aña, mientras ku awor aki tin ku tuma desishonnan. Un bes mas, saneando e situashon finansiero di Aruba, esei lo yuda nos pais en todo kaso.